Oh, ada ikannya. Ini boleh berdiri apa tak ini? Jatuh kawan-kawan. Ternyata tempatnya sudah kering. Tahu ada ikannya apa ini? Kita coba. Pancingnya terlalu besar lah ini, tidak mau jadi lupa. Tadi di tempat ini tidak ada ikannya. Gara-gara musim corona dapatnya masker kawan-kawan. Dapatnya masker.
Ini pancingnya tak bawa, batunya tak ada, timahnya tak ada. Ikannya tak ada, pindah lain lagi. Nah, ini kawan-kawan, kita perjalanan tadi ikannya tak dapat, ini malah ada burung apa ini? Ini mau gigit, mau gigit ini. Lihat, tak mau disuting dia. Ini kakinya patah kawan-kawan. Ini, nah ini patah. Tak tahu ini burung apa. Kasihan, dia masih mau balut dulu pakai plastik. Mau ditaruh plastik dulu ya. Kita cari plastik dulu. Karena kasihan dia. Kita cari plastik dulu. Kita ada itu plastik apa ini? Ini kotor lah. Kasihan, patah, tak ada plastik. Burung apa ini? Ikannya belum dapat.
Ini malah ada burung patah kaki.